Саямыт барахсан мүйтта күннәрін баттаға тілгеға үйнәр кәрі көстіулә жерген үйнәйір тұстарынан бүгін сәрге еқпет. Сәң сірә бері ұлжыта биологическай біліп қанчыдата ландшафтын дизайнер Екатерина Афанасьева. Үті күн болуқтын. Аламай күн саламанан. Ән тілгеға үйнәр әпекелі декоративнай үйнәйірінен жарықтанаған. Итіндік үйнәйірге өпсенен муады жән барда. Жә бары бит. Мода ген бары бит. Тоқ улары яханчар, хаңаттан хаңа кәләр. Мөмін көрібінен білеген, бейінгей хақыбыт сірегер. Москва қораттан, бұл соқырды ойындыларттан арыйдағыны тәйетчі оларар болан мұд, мода бұт арыйды қойдан кәләр. Хәм бейіға білеген мода лилияларға, лилейниктарға, пионларға, естарға, онын да атын многолеткаларға бұнымны 10 ғыл болды кәтпеді. Бұ кәннеке 10 ғылға жабу. Әлбәқ ұлақ үнәйлер мұнағалеткалар жәйіс тоқтырын, көстерін, ұлан қақтырын, жон білінен жәбі, ол кенеткінден декі қаяған жәбі үйінерін әрәлілер. Қас көріңі бары бұ лилияларға? Лилияларға хақа әрегер үкі көрің үйінер, әттен бейінгей харданы бұд. Лилия Пенсильванская, онына Лилия Кудриватая, модот үйінден аттылар, әтті хақа бұдсерін үйінелері. Сорттарылар көрір болдаққа, сорттен білей кеге искусствының оңырын тағар бұдсуттығы болдаған де. Гибрид. Сүр үрдінен оған тұғыншантан таққа сорт бар. Аңыздас бұл лилиялар. Оны лилиялар білі группалар әден аты бұд, олар араз группа бар, әті азиатска лилиялар әден бар, амы әлбәқ кеңлік тарғаннан әті оған тұғыншаттан олқаба аңарын ұлан оларыр. Оның тағынан әті кем Кудривата еден тұғы қайысқа бар, олардың болуының сүшчекері сорт бар. Еде восточна еден қайысқа бар, трубчата еден бар, еде көріндік әлбі қайысқа бар. Бейінге бұл ботанической сад бұтығар қасамен сылы бұға өрдің дүнчеген көрі бүтінен, бейінтен таққа сорт бейіға бәккеден қыстығыр әбет, хевеккелелер әбет, оны олардың үрбәтчі көріндің сорынды кенгенгеға тағарамыд, жоңғы әргеға тәнеден тарғатан атылан әр әбет. Әті мен научный үлем, 16 ғылаға меға кәлбеті, олыннен университет бәтсадығар Игнатьева Марина Петровна ден, қасамыз сыл үйлән ғылан үлчәді Оны мен бұл үйтжәді жабын білеген бігі коллекция бұтар, ботанический сад коллекция тұғар ағығуантан тақса сорт бар. Бұл брошураға атыға бар сорттары, қандық сорттар атыға бағылара, бұл кеннер характеристикалары қаған себеккелері, қайдақ жүгіннаға, төй оғыннаға, қандық болын жоққа себеккелері, еді барда ұрылан тұрар. Бұл сорттартан самай өр себеккелен тұрар қандығы Бары кәрінге тәңе бірге тұқтығылар әбеккелері бір әбекке тұрар кеме тәң хоғыз, 4-5-6 күн тұрар. Онтон бір сор түхі әрінбәқ әбеккелерінден әтәр болылаққа, бір ұмнасқа түхі әрінбәқ әбекке барыттан тұтылықта. Қолыбұр бұ ұрыстен әбекке кене оңтан әлінбәға бер бәт. Кене олындық бәді қанды қайыз қалақ сорт. Бұл әкеде болға таққан барын зонды күрдік барар. Онтон бұл атын сорт, бұл вишенка ден сорт, 15-16 себеккелі болар, бір тоққа. Оны бұл аллар аттан кене мәнді себеккелі салқыр, бір кемге адновременно 3-4 себекке тәнге алуын, 5 себекке алуын болар. Онтон бұл бүтігі себекке тоқтырын остарын кеніне бұл аңызғы себекке білі тұлылан ер, оның тұлылан ер, тұлылан ер. Бұл қолан әттаққа екенен дейлі, үсінен дейлі бір сорт себеккелер. Оны бұл өретілігі сорттары бараларын нарынан көріндіққа кемері әрінді себеккелер, кемері қойыт себеккелер, оны нарынан көріндіқ бітіне. О тұйын орты тұттан, үрбәй жығылатыттан. Балған ұйын аңатыңғар дейірі кеннер мандық. Қыр-қыралаған білі сорттар арас-арастық әбеккелелер. Оның білі ұрыққұс әрді тәңі сорттан, ұрттығы сорттар, оның қойыққы сорттар мандық тәңі ұллақ бұдына. Кеннер болданы бұл балтара ұйып әбеккелелер. Бұл мандық үккелей неделінде мандық. Сол бұйсан ерін болдақтар әді. Наши олық тәлгелері үйіндер бі жоңғы Тұрымна, оны тұғақ лилиялар болағына кеннер взрывной ден, әмсізге әбеккелерлер.
Бұдат қаны білі сайын ұртыта кеннер хоқ көрдіктар білі аңарнос ұттырыр болдықтар. Ол ең ландшафтың дизайнға бігі кенені атын хевеккелерінен білі сол бұян кеннерге білі Құранақ месті қалар баққары иннегер кеннегер атын ұрут қой тевеккелері ұрам беребіт. Отчағыны білі бігінге светник бұд. Керген бетен білі әвеккеге бер білместі біт, тұқтыр ұлқыл бұстағандар болағанды. Оның мұнагалетінік әвеккеті кені цветнігі ұлары еғеттер. Кемірі ұрыт әвеккелер, кемірі қойыт әвеккелер, оның кемнер баралар, лилиялар баралар. Атырынша қайеттен олынныны елістер балар, олынныны пионлар балар. Лилияны өсі да ұрысқа дейлерді да, сырданыны. Қысам өсіптөң әтейі, бәдеген Пенсильванская демолендеті научынай ата, жүңнях кені ата дауырсқа еден. Оны болағына туғын бар көрін үккілі аттағын бірі төрет ата, ғанны үйінер дөйттін ата, оны үккіз ата латын ата. Оны латын атын тұрғараларыңғар Пенсильвания денерге анбастан бұл өттіған абыттар, оны бара тұқтан бұл. Құты хірттен дауыреден ұрат аттыр болдақтыры жәіп, дауыреттен кәлбіт, кеннен дауырсқа еден, олың аттанықтағын білі бастықы сұрыққы дегілі бітінен Пенсильванская болан қалбыт. Оның үтін ауғаға атынан Пенсильванскайның қалан қалбыт. Саға сірігері бұ дауырсқа лилия сарданыны тәңеті құдыралақ лилия дедінде, еті қанды үйнері е? Үнер сирі қай хірге бұғылағы? Саға сірігер болы бүлі-бүлі қой үнерді, бүлі өхі, бүлі сұнтар декен, оны тұханын Ленскайынға әлбәқ көстөөтші, Мирнай декі көстөөтші, іті-іті әркен үйлер. Онтан бұ бітерен декі соғыру, оның арға декі олық кені. Хирин хөбілеуәт тұқайындақты айылғаға келбәт, олғынан барын білі семетінен ағаллаққа, әбітір лукайкатынан ағаллаққа бәдірі бияғы бар. Құдыралақ кен бұлланы мұнық диаметрін бұчықайық. Әп, 5-6-та әтчай мұңыдан әттаққа әттімі сантиметр диаметра. Әп, онына тұқ розовай дыңы, лиловай дыңы жөннәк. Кені хоға тұқту болағына ұлықанны кей қарағар бірақылы бұд, онтын әлбәқ массава біл әлбәқ луковицаны олар тұққы, тұқ әлбәқ тұғы берер, массаны берер. Онына бір ұнасқа бір пабек болар болды массава отучықаға түрдің жаға тие бар болуын сөп. Олық хамы үшігой ұсылой бәттін таптаққа. Қара бағамы бітті. Оттан сұрағыр болады өлі құмаға тәді сап сағарқай сарданалар балыр деде. Майғынныр. Еті мен атын сұрды бұқ көйәуінді. Оқ, әті болағына әбәк кетінің наға майғынныр лилияға. Олғынан барын әті лилия бол батақ кені лилейніктен. Лилияға майғынныған хевеккетінен майғынныр, ондан тұғының хәбіндіғанан болан ириска майғын аталар маңық, оғын омырқай хәбіндіғдәк. Еті олық тұспа атын семейісті ба, атын тұспа рот болар болаға де. Ата хевеккетінен омас көріндіққа наға майғынныр. Лилейніктен тұғы сөбір үккіз аты Красадневтен, Красадневтен красен адин дейін берері күн хевеккеті тұрар. Бір күрінен барыққан тұқтан қалып, остан қалып, олғынан баран кені бір ұмнағығар, қастаған хебекке бар. Аны оланы бір-бірге ағылы баттар, қыр-қыралан, биттілен, келен ағылалар. Аны оланы білі побектары, ұмнастары бір-бірге тұқтан үйінен таққа баттар, ұту-хубу таққар боланлар, арында білі ұғын әлбәқ күрдік. Максимум 15 сәбәккелі ақ болар. Айылғаға үксін арағас болар. Бігі хақабы тәрігер берері көріңіне ақпыт. Қарасадыне филилей нег жолты арағас жүгінне ақ. Хақылы тұрғыден аты бұд. Тоққы болаған хоғыру дөндіға атын жүгіннері бағалар ғанан барын үксін арағас оны аранжовай болар. Онтон сұртовой дара бұжы атын жүгінне ақтар. Коричневай дәбар болар, розовай дәбар болар, күп-күгіл дәбар болар, бордовай, өткөк түнгі арағас бар болар. Оннан жүгіндері болан бір хауыз болар, екі жүгіндері құлық ағаяқ болады, үксін адына тонны хебеккелі ақ. Сарданы күгіл кенгеға керен тұрарды, ұны құлы бұра, бұ түйерен ағылан ұлырды баққа, еге сиеметін құмыяңғыт қаған құмылары қайда қарая бұты, қайда үйінері біде?
Тоқ бар айылғағы үйінер үйінәйлері бе айылғабыдың қарысты бұд, ұтығылы бұд. Олы ең үксін семеннен ұла тоқты көңілді үйін жонларынға. Лаққына бұл әтер үйінәйлерін бұд үксілері қыл кенеге ға керін бұдтар лилия да болын, лилийник да болын. Оны семеннен ұлынден айылғаттан ұлаққытын хөп әбетер ботанической сатынатылығы қайын. Ұдамыр сыынаға бейінге айылғаттан ұлылды бұданнады, оны білі семеннен әлбеттен қойынларан бейінге атығы қырғыралан тахарабыд. Кеметі сіппет кемігер қомы еққанады, әті лилия, оны лилийник балаған ұйын ортотын де кейтәрілер. Бұның хақырын әніне қомы ебуд, оны білі коробочкада тұқтақ еттіақ боларын болдайын де. Бұның коробочкада болдағаны ағылылық болдағаны ғытығарам бұд, кенені қатарында түйәбуд, ондан қаққаттағаны бәйді ағылдың хеметі тұқтырын, ол хеметін ұлам бұд, хаққарадан баран оны күмағыға. Құранық сәлгі? Халғы құрда бұд. Семеді қағын ұғабыды. Әлбі қылдағы өнәйлер, ұғылар болын жоқтары үксін күйін. Күйін дейінде қанны күйетіғаны атыржа қайы көрді, балағын айғыр ұға қасыпты. Атыржа қайын бүтуді балағын айға ұға қайын. Балағын айын аңаттыңғар, оң бейін кереген дейді, әбітір олық қойыққа балағын айын бүтуді кереген ұға қайын. Түға дерінге ұтықтағы? Семеді түға олақан размераттан хөп. Әтер көріңдер біт лилия, оны лилийник, бір хантыма тіреген аллара ұтықтарынады. Оқы тоққайын, оны қалылар Әйелігер таққалар, онтон атын көріңдер, әті пионды көрдің, видовой пион көрің, әбетер адонез, әбетер атын көріңдер білі. Стратификацияны олық жүңнәк күхіні астықтарыны бітті таққалар. Стратификацияны білі ағықтарынаны, онтон бұ әппет көріңдер біт, кеннер жөйдік тәпчігедік таққалар. Нұмығы түрін көрдіққа арастан кәпсейлерді тілгеғе сардан іспекен ұрды ұсықтағын күн соғылығы жөнегенде. Күн соғы керетін бұл жағар дейінде нұмығы бар. Әйті қарыстанар тәлдір болы бұл үрге бәтінлерде. Өтін бей берекен әмәкін әнден осторияға күз хардағанаттан күн соғы кәлер жүгенеға. Күптығылың күнан, қоба чоран, чүн күнан, кенеға кеп күз оғы болан келерінде, хардағанады. Оның ол үзеті өстерінің көрінде қой, кеннер хардағананы жәлерін тағығар өрінерәлері бет. Номық мені құранық местіған ғолу батаға. Бөз кәбәді тұққаны білі, жон нұруот қарыстанар әнден дейлер, әнден дейаны бұн. Оның кем итағайыр ол болдағана тұқтур итағайыр болды, кем итағайын бәд, кем қырағығы қарданын өйінерден бағарар, дергенегер бағар болар. Қарақ бұтының әрі сөбілен көрір бол баққа бұд, әмге домқа тұттатшылар да? Олақан оның туық ұхуық кенегеға литературағы олақан оның ұрую ұхуық, оныңғар кенені лилияны, бағарданыны ас құрдық тұтталар әді. Әп, бейді өріпіттерін біттіғаны, оғы ғынжанлар нар көпсейлер. Бейінге бұғарданының модуды хас, бітімен оқ кәмегер бүлі тұқ кәміне болдаға де. Түйірін ұланлар бүлі хуе таран барын түйілдер әбіт. Хас, тұқ кәмегер бүлі көк отаққалік кәмегер, тұқ барын бүлі тұғын бітіменен, ңімтілі тұқтарын астаптарын бардың кене бәйтігер етчәген жер болуылы көтсетір қағанын болды. Оның түкөе барда бар, ол барда хақыр, барда менегес. Оғыларың көп бұл, конечно, менес боларын болдаған жа. Олеген оғылар оғын жамын сиреті беттен әлбақ кеттіне еттім. Оғыр отығар тәрінгенігер үйіндерін баран жа ұлан оңыстың сияққатын сөп, айылғаттан қомыяры, айылғаттан біле қомыян сирі бейге боп соғыды. Әйге жөй байтық бұл анан менен фестивалі тағатшы еді қан бола ашын еді? Азырча қайын аңатыңғар, август үйін болар болайын деген. Бұл сартовой азиатскай лилиялар олық бары кәриеті әбәккелен тұрар кәмінері. Ботанической сад кәтейді қытіне бұл толон күрдік, тоғыз толору хеменен тұрар кәмі. Ол оның жөй бейінге әлбәқ кейхі көрдірі, оның бұл лилиялары Бұкет құрдық культураға келер әрі бейт фестиваль лилейттәрі емміт. Бұйыл түрінді сылының ұрауыд. Жон ұнарод наға сірген, наға сөғын мақтайын кәлін көрін баранылар. Анан фетозоның ұрауыд, аңардас лилейттан әрі. Оның жонның бары кәлін қартысқаға түхәлілер, әңәрін көрілілер. Оның әбәет бұмейге
ليليا كولتورا تنحيين نرمد بمانك صور تربالر بمانك صور ترمانك بكل اللر ديمت كوردربيت بلرن أتوتان تقبيه صور بستفكا غطرور ببوت عطن هولون كم بصور دنوران تهار بطن قهن تهار بطن يجن بردن هريم بد توختو انغروبت ون ابهات سمنار انغروبت جنغ هرگاها كبسيبت ون كم ارى باردر بيت إدن وستون بوكينيني هردانالاري يونيرين سرياسكاغا مغاهندارغا بوهيبكي مغاهندارغار توتاران توخ خايسقا بو حقا هيرا سايدارغار أمرو دين أمي أرلاق بيت سامي مانناي بيخا نيورغوهنو بكيلان بار نيورغوهنو باللاغنا كيني مالاليتنيك دين هب كيني وان هل هامي اوهاوطا وان هل بيرير كولار بيروناي هب اولاتا كيني هيمنن ولوغ تيمنتن بارنده انو بوول وان هلنن هبكيلان هبكيلان كيني كرنجان اولور هب انو بيه كينيني حلقي هبكيلات يخبتن باغرار بولاق بدنا هانغاتان هانغا ادرتن ادر بلي يونيني سيمنن ولوردان يخبتن ناند аны айылгаттан төрен алар мутолук устуктар ойдак кана нюргугун прострел силия морков курдук болор ондогун улакстыржин эстержни корневой дем болор ол ген төгөннөн улакан кыргыбай бүлү букет курдук тугу тугу үйнени ыл көрдөр бүт бие ката болот ойдак кана кини силия улук дирин болор онна улук токтабат силия Олар боллах бадны бесе менен алык бадынады. Без ийин бүтүүтө отын хагаланыкта бетер. Э, аны биле күннө ахырга хырдык эрге эрде хитер, караңга хырга көлүк огусырга кини арыды койдан огусыздар. Ол ийин ити бир эмеге тагыс так бадына биге семетигер ровно хитеп бетер. У сакырыр гине. Э, аны бие кандай биле бүтүндө. Мындык так так бадына биле хемете болганы тох тох көп түйкүрдүк тохтабыт. Арбай буп болар. Он хорхрга уже хакранер болды. Андык болды. Таттак бутны, биле баттак курдугун таттак бутны холку байды келер. Хем, онны хомен лават. Атетрайты лиген пакет курдугун хомен суламмыт ура бут, олонны кини бейте хатанера катар, эбетер биле хагысты катаравыт. Онны биле капыт катты жатак бутны биле хаван кевебит. Онны ким нюргугуну эрде хус. Атырджа кайын саңатыгар кин ыхак канады. Очоны кини бу сытан кини хитер. Онтон были кыстан баран жайылгар таккар. Айылкага били конкуренция боллаган же бары ууларым бит жаһаллар, бары күннөрүм бит жаһаллар, бары кына калдыктарым бар олыгын болганы хилистере түркенне кайтар. Онтон бу биһинге терген битер аланлар токпутна кимди кинене кин яха мәһендә ва толы силе аргыта бири жоксогыс болбулар. Эп, онны бу бастыкы хыллыгар 2 сылын саңатыгар кинене таккыбутын кенне били көрдөн уже постоянный месте тегер алар олордо бут. Ондан же биле он хылы баа бекинени кетен көрөбүт маньявыт астынабыт бу бие көрөр үнөйбүт мисс америка ден тоо мисс жени тоо кана бу сорт диаметра тоо хекитин ийне хүлбөт сантиметр улхан баа ахан халахан онна боллагына өлгөмнү кебеккелер онна тоо выставкалар кыйлактара олин мисс болар биле конкурс би жандаргара конкурсы паттар. Эп, бу бекелерге ме конкурс пеганы ыталлар. Курактай пеганы ыталлар. Онны бу сорду ким тахар бутай ол кени кайыны честе ханлар боллаган ди. Сорт аларга бу икки көрүңү эметер ки сорт сорду кытта биле хорок сорттар хеме берерлер. Эм аны бу хатан скрешивайдан семеналлар, онтон ол семени ыстак бутна бияка саңа гибрид таккар. Эм биле тоок төрөп биттерин жөһүннөр уже төрөп биттериттен жөһүннөр алар ер. Ону же биле беретен чинчиен токтан көрөннөр бу үшүгөй токтор экземплярдары талаалар. Кихи айылгага кыттыгар ол ким боллагандан барды би багар боп курду кере болбат. Хороктор кихи көрбөтө өттүнөн биле хороктора тупсагая хоо кухама жөннөктөр эми бар болалар. Олар олары ме хорокчон тохтар биле коллекционердер экзотическая форма ден классификация халар алла мен көрүндөк буну тохтан кыргыбая хох на страшныйндар эми муну ноктор улактан хергебе би хакабы тегер бу бастыкытын келен турар мен улхандык тохтан көрөлүкпүн аңа бу үннөрөн элебин анан бу сорду атак
коллект этого испытания, но он алта, он там так говор, сорт аспта, вербеча сорт, олортон он алта табиха, слона слонахсан хвеккелир, бо ир тока экран курор сорт арбат. Он хакерди. Там мин кстабот хвеккелявит, эра сорт аркелявит. Берберкен аспт. Берберкен аспт, тургуту на аспт деменем. Он тон были хвеккелилик, улью болдар улбет, хорохор были улиян халаллар, иген олор болана тока были ахсанга келлер беппин. Зирин дюгер бес тыгынча. Бес тыгынчадан такка сорт бион бар. Олортон улахан аңары, төт аңары тыгынчада от пионнар, бес сүйе бас пион, гендерова видны пион еден болар болағады. Бехе айылға бұтыгар бир көрін бар, эти Ленская мирден деки үйнер, пион уклоняющийся, эбетер пион марин коринген, жон херге билен көрін әрер, кене многолетник, кене ха жүрелән әсі бір көрің бар, ғоруды үйді көріңе, ең районның ден атыбын, пион Малачына Светковый маған жүгіннәғі. Бігі көрің бүт розовай, пион Марин көрінден розовай жүгін. Пионнар болағына обычны характеристикатар бұт тоқ тарны кеткеден аттынар болы. Бұ манна туға ата бар болыр. Бігі қыстық бұтын тұлыяр, көріңе анаан оңғылды боп болағына латынны пион лактифлора деген ұрықтақ болар. Ол оны көрін атылағы атын доқтарымен өйерден көрәлікпін. Ол еген бүкіндер қыстығылар ден әтір қығым ол, өтіққана бір жүведевігі кепірді ден әмей бағылар. Бүмін өйеретім, чіншейім түмігінен бұл Малачына Цветковый ден категория бияға қыстығыр. Бүкінде бұл Малачына Цветковый ден көріңе олығырын оңғылы бұд сорттар бияға қыстығылар әбеттен олыртын талларауын, оңғылтын ұлынден. Оны бұл көрір тоқ бұд үнәйбіт бияға сілгенен кәлбіті бұйыл хасырынды. Оны ұлан барам бігінген бұрын бұдқалан бұл борқаларды бұд. Оны бұл кене бияға қығынғы олынан кәлір болы әрді. Құлын тұтарынға, мұз ұстарынға кәлір, ол кәмінге бігінге айылға бұтығар қығын ғытар. Оны бігі қайындақтаны борының орын білімдер қық бұтсо, оттон бұл пион сілігін тымны кәмінге. Хас әрі 90-нырар қықтақ. Ол ең бұл бігініне мұз ұстар орта тұғар бүтер деді бігініне қаладелінікке ұрабыд. Хайындар баппыд, біреметін кәтігінлер әбіт, ондан мұз ұстар бүтетін кемінгер селігін амырын бұд қалан, борғы оларды бұд, оны бекініне верандаға ду, гаражға ду, хабығылақ тәрәғіға ду, балконға ду ұрамыд сайындар абыд. Иди сөрін сырындық сірге кені олыны плюс 5. Олымны көрі температураға кені сайдар қақтағы. Ондан біле ол кәмінге бігеға температура бұд тағаджа доқтур жал қамыны тұрар деген. Ол еген боланып кенері доқ қаруып күңірон, жие күрдің ұрам бұн бүрген дегеннен, түнім бүрген, күнхүнәріген өнік бөбінде тақпетіне біге кені сілігін сайынлара бұд. Ондан жиеға ағалам бұд борғы олардың сразу бұтуға таққан барыр, күйеға таққан барыр. Күйеға тағысты дағаны, кені бұл сілігер бар күйін, хәниетін бардың өйе ұтығырғыдан көвер. Бігі сылымы сорық бұт тем боланы бұл сілігін сайынларық бұтынады. Ол еген кеніне тымныға тұтағаты бұд. Аны қаладелінікі тұтан баран бігінге сірбет сылыйыр дері тағардақпытына, ол еген сербет сылыярын кәтәйек бітігер дейірі қаладеліңі қатырғарам барын ұрындақ бітігер мүйе идей бай болан қал. Әмес үлес айтты бұд. Ол еген жаманы қардық бөбәйден, дәрейденнен үйіндерінді қпетіне бігінге хүрбі ғыл маңданы лауыд. Түй! Бәді қана бұ пион мас құрдық. Бір ғыл олардан бір ғордонан дәрейденнен барын ұлыртақ Туатта әрейді көрілігі дейі ұлыр бұтын маңнета нағашы өйебітті. Анол хүрбі халы бұға бігі кенені көрінді бәппет, қостау баппут, бәлі күхімудар қыстық-қыстықтығын бұтығар. Ол еген бігі бұрын бұтығын яматында кеңнік ұңырық бұтыннады. Бігін 6-10 сантиметрін диаметрінді ақ, оны дірінген болдағына 6-10 мен бігін сантиметрін бір пион бұл маңдық бір квадратный метрінің кенек маңдық бағылан тұрыр.
أتجوي البخ أمنا تهارر أتجوي البخ كني كين مستنالر هليها من بيس الله بيونو قصتان كربتم يهر دهرفن كني هليها من نقول خنات بيس الله هرب الله هنام كرب كني تهل بخل استقبلر سبك كتا قنك توخى ونري إيجا سبك كلي نري سبك كتا بهنجي أي الغابة تكر بها غابة سرنجر بس يم بتوتة أطين هنعت كر هبك كلي ربي تسب أنا بير أريخ ويندخ تهنن إتي بولر ده هتشنن كني تركن هبك كلام بتربيت يب بو بلرنج سل بلرنج جل نها إتيتة نها كوياس تربطة أول كم نك بير بيون نها تركن هبك كلام بدن قابطة бары кәвериетә түргән майтык тахсахсон сибек килехсон ситохсон кырхылбай кордорохсон түргән майды бүтән кал онтан ол нигер аренда били булыттах күннәрәдә аны буллагына куаганда өшүгәндә ахтеп кылы ол кемне икке хыл бахар тур бута җеп бахар кемне аренда били күн вата сыралганда караволар әбит оны били тохпут бион аредагыны огын огысты хәбәк килә бу ровно күнүскү күнү сыралганна бу куяс кеми олону арыйда тугунын эре күлүктөтөн махнан дуу талагынан күлүктөтөн олондук тергенметин токуйдан светник бутун бирхевек бутун олордун дер бутун токуйдан орундук бутундук эвит тиханатым бир жыл менен дүйбүн бир ыйы баа хебек келебиттер бастыкы хебекки пио сорт пион хебек келегатын бүтэк сорт пивек келердер ровно бир яс бут эми биле лилиялар курдук بلي ارند تاني ارتكو خيوكو صورت دين رخصالر انه بلي اولارو بلي ترى قميان الله بدني بهمية تون سبك كليرن اريدو هذا المريخ بدنسا نها البخ ايريس سيرون دوغر بار اولارتون سامي سامي تولور داغا سامي سامي قطو هتارة بيه بغاوة تاوت كنيني چمپيون بومرز استويكستي دين اتلار هم سامي بلي تونان قطو هتر تونان كرت قسامي قطو هتر سامي قطو بيجي يرس بتر هتر بغبطة شيء جنس تايبت إذا جينا سوي كده نهاكر هوا يا إتي ديكوراتيف نيجا مي كيسير بتشي تلقيها تلقيها كيسير بيجي بلير أونيا بيتين بغبطة ها كي ساقا سريكر كيرجن تيجي نكتر كم تلاقنا نطرا ونن جان نروت بغبطة ها ديتم يرس ديتم دهانة اسمير آتا كساتيك Детем дагыны били улах представляйн дилер. Анан келерлер. Бадыранна тулгалах сирен. Бадыранна хөп. Иди хам хөп төхө дагыны би хагы сиренгер үксүн багып тахат турар хөп. Ирис шитенис тенден ондан ону таханан би хага хага хере үсү икки көрүң бар. Гыл кинеге га келбит икки көрүң бар. Бири ирис сглаженный инден. Хөп латынни ирис левигатенден кине аренда инчага хирге үнөрлөх кута балага тук бадыранна хирге онны болы икис көрүнгө ирис кроваво красный ден латынны ирис сангуне ден кыл кинеге га кин биттер олихин семеннен ылын ден эми токтобун сөбөлибин семеннен дөбөңнүк таккалар эми күн ыхабыт онны бу бир коробочкага сүстен такка семе бар болор эми ата бихин бир коробочканы ылыбыт оны бихияка сүстен такка үнэ бар болот топ топ болот топ топ болот тогуз толору ирис блисглаженный демит аны болан билесем мәтенлан көрүндөк бүнө биле халлаттар курдун барманды кишигер аны айлар болот тостулар кине тогура бат мындык коп кою огусу курдук жияга тертеренгенге ыларга биле бихенге теренген мен кайндак условияларын көрөм бит сиктеак болгондо сиге хөбүлөр ирис тарахым жок бүтүн сеп атын көрүңдөр хөм жок бүтүн сеп онун биле карахабай терген тупсагай биле светник орок бүтүн сеп Әбетен болғаны тоқ құран сірінге сірінге үйінер иристан бағалар еті бұдағай мағақ иристар еті Бұлудава, русский, низкий еті намағы кенден еті тоқтар научный аттар болған болғақтарын деп Әбетен бұтанина, Әбетен сінде низкинден кеннер олық айылғалара құран әрі керге Тоқ альпийский луғанен аттылар Әбетен болғаны кем суходольный луғанен аттылар Ондухи айылга да бөлүлөр эбетер биле арыйда сикте хонну Куран огус сиринде биле промежуточный огус көрө услубен хөбөлөр идистер балы эбетер олык инчага идистер балдар ити сглаженный эбетер айыра подобный ити ири сибирский ити инчага хере бөлүлөр эм багарцкага көрөр үнөлөр бүт үксүлөрө сартовой үнөлөр үрөтүү түмүгүнөн ботаническая садка
بلي انترودوكسي دينا اتن بولاق بيت اراس دوي دوتان بيهيجي اراس يمني بارتن كورمنرن بارتن اغلامت وينرن كورن دوخ بيتن كوربي بيتو ميغنن او دوتان تاقا كورن بيهي هاقا بيت سرينجر قستر بيت بكا جن هبكيلي بيت ولكم نيك كراتين كورن دورر بيت ونن بو مندك راتان هم بو مندك اوهنغا جيري ميترا اوهنغا جيري арас жүнде ба ул нар баллары бисе онтон аны жүнүнлар боллак бытна арагас олок садактык үрүн бар бар онны сирене ва жүн бар розовый дин жүн бар үксе каллан көк чарын иле көк болар бар бит аны боллагына себеккелер бол жогнлар боллак бытна ыгымын бүтүттен отын саңатыгар дере мунук утуу бу үнэлләр бит эми арастар كي توختان كورن دوخ قبلي إيريس بولاغنا بلي وزروفنوي دين هم برا إمس كبا هيوك كليلر هم أنو أمنان التاقة هي بلي بير مندو قب قيو بوكياتا أغلا مندو كوهان أغلا تطر بو كردوك أنو قيو بولر نعم كيم باتساتكا روبن بلي إيريس باغا باتا هيوك كليان ترار كميگر كليلاغنا هم إيريس وستوچني إيريسي بيرس كندك أول قمنك هيوك كليلر Оның білімен нық қырғывайы кілін тұтан қуған қартысқа өтеген бар атшылар. Декоративный әмтәғы үйнәлеріне жырықтанры бұл ақытте ме? Анаған әті қайысқа бар, аптекарский әңгәроттен, тоқтен бүкеннеке әмі мода дейтек бі мағарабын әм. Тұққына білі қырғывайын, сиенелерін, әмтәғын білі көрімі тұндық жөрелен олырында бұды. Богородская трава, Богородская оттемит, тимьян, смолистый хэб. Оно та ханам были радиола в этом тяг. Узута плотника мы то хана в этом тяг. Бонюн кухом мы та нем тяг. Эти они курдук винелерин были каракралан хом я мы из соп. Эбитер бо бихи то ханар мы ата в это волло. Маньяга мы то воллан бихиги. Бите минья он не были чайку тут тавить. Малина да воллан. Клубника да болун, кенники мен көрүбүнөн биле кыргыбай аны хенилерин биле тупсагын гана олордон. Тергенмит огроп таганы бияга кенники биле боростой ылып таганы теплица грядка болот. Кенени биле тупсагын да курап ат кыргыбай инди. Хевеккелери кыбытан беребит. Кандары биле горшок көрөн беребит. Ачыны биле барта кыргыбай сатпыт, кыргыбай огрок көгөр. Аны помидор кенники кемге кыгылары бол бакка. Hep anı bilin araz cühünnek. Onu koleksiyonu tamatının emi lühyen çöndör bar boldur bu kendi ki bireyim mege. Amtana bollağına ol pomidorundarın büt bile tuğuk ağıtıngı pomidor bol bakka minnigas fruktam tannak sladkay нюлуным таннах, тухара экзотическим таннах, там аттара помидор дареме бар болулар. Бұл кейі ана аватақ үйен қай батақ өтті барда бар. Бұл отон хаға аразмерттен хеп, Бачкы улахан помидордорга тия бар. Аны жүйүнө бол арас болар, э? Маган да бар. Караңгы да бар, чернили көк да бар, шоколад курду коричневый да бар, оранжевый, аны полоскалар арастары. Эде сиппитинен бар. Сиппитинен жүйүнө. Аны сиппитинен от көк ирландский ликёр деген бар, э? Ким изумрудный гигант деген көрүндөккөнө көк, э? Амсаен көрүндөккөнө кезде сиппит. Жикти миннеге самтаннак. Бу кенеке ми мода болла, жоннор эми хүрдагын хеңэрэр боллалар, бу үйнэрэр боллалар. Оны семетин махыңы дагыны көрөр боллум. Партнёрден семеттен, фирматтан былырын котя, оны розовый котя ден сортураларын дуудум. Кенен гембриттар, тоқ мандык жол бұхақ, тоқтақ, мұндулақ тебе күрдік сносикам. Бері боллағына розовый, бері боллағына арағыстыңы. Наа миннигес оғылар наа хөбіләнсілілер. Аны боллағына сорық сорттар наа түргеннің білім борту болалар. Білі нелешке әді сарттанен әп, кейхатан өрқағамыд. Хорық сорттар ночкаден сорт наа миннигес әбіт түрген майтык білі тоқтан қалар, қайдан қалар. Онтон коричневая грушаден сорт наа өрттар әбіт. Ситан баран кені қағы қытанаға, оны өрбай бөшкөйім мағдар.
Бу кенники беремеге тох мен көрүндөк бүнө барастыны отстадан бардын кайсканда бул тох бар көргүнө эди да. Эп мен көрүндөк бүнө улуу хүрүндөгүн сайдан бу Джон Норот болдун келдин деп качтыбаны көрүп болулар хүрүндөгүн сортка баарсар болулар бээлерин билилерин тус билилерин жоң хергеге өлгөмнүк биле иха тохо үлләстән җаннар балар дәбәккә дөньяна атык пүнсеп, ангафияна атык пүнсеп, бу бидлән ким таттага Луковцева Любовь Петровна мия бу бәйләре һәм бит эпит тохтарым һәм регионны бүлен юрбат ангафия дәбәккә дөньяна бу татта условиялар арас арас булды инде һәм кулыбур бу Джукускайга тохтавыт бәем улбыт нималарым атын орегу атын биле улуска хөптө бемен хөп хорох сорттар кандыкара регионга хөп төктөр кандыкара боллагына тух биле арыйдагыны хөптө бес хөптө бес беттер бул ген бу бе бәләрингер үерәп пинчоннар олонно тустагы улуска үерәттен бу би хиге ман дуслобаты бар манды кебиттен бәләрин билелерин таргап биттер ол ол хөрүнне ол орыннак онтон бу айылга би яка нар биле берер берсер араңгычылыр кини бетни куар хеп ол курдук би иели сыгынак булык бутана дайыл кабытыгар иели кинини ытыгылан мактаян мактанан курутун карыстан ого хаспар билинар тухтанар маска ойнурет масур дөр такамын тухтар катыңнары эмтирет бит ого саллар бен анан курдук бена мен алдан ден өрүс үрдүгер турар угаян ден алдан улуугар олус кере олус дикти айыл кала хырга улап бытым өрүс үрдүгер турар сайынын күхүнүн барда тоо бар кере көстүлөрү бартын кетен көрөбү айылга хуктуутун өрүс эстерин айылга жүхүнүн бартын көрөн ачым онна крахаджамын ием өнжөйгө тегер кузмина Софья Петровна лакка тохтарыгар стадага этикемге тох абенкелер болган деп табаны итредилер аны ыйыйынан стадага көмөлөгөчү быгытынан мигин ыгдалар атынча стад эти он нахпар 15 тахпар деген жери болу аны биле көмөлөгөчү быгытынан хүрүн сыылым ден мен калтамага табаларга тох түптө оттор этим эткендер же бу күлөмөнтөн көрөнөндөр баракыттар калтамага керилер калтама ден биле котон курдук олонно бүлкүлкер олонно же биле буруулатар эти онда кандай календар бар акыттын бүлкүлүмөнтөн какаланар онно бурууга туралар эти онда эбебер эбе хопия деген аттыры дебит таба ыра дебит коп коюу мип миннигес биле ээбереме дагы жоннору кандайра токтуулар атын кыргылар мен ол алаатакпын ого аспын аны каана самсаярым эбите болду аны бир жиктетеден болон телле үйүннагына эп ал табалар телле ием баран ол кемне арыйында тардар баалак үйдө эп үйтолага кайырэте эп онно боллагына ыгатакка эп онно биле кобардакка бардакка коп коюу кайдары биле сымыт бармукурду коюу болар эте олоннук жайиретибит олоннук биле тох ураты айылгалак ураты кери кайлар быстарыгар айылгага улап боломун айылгага чугаабы дебиппин деминити алдан дойдутугар наамактанабын айылга бартын хайыхыр барты үнайы бартын эйигин кыыра жыркын бартын суюн хотон настроениягын барты тупсаран олондук маанылыхычыр ол ен эбеккини үүннериң айылгага чугас болуң керини керахсен айылканы көтөн көрүң бу хотору хайымы келен токпут селегилен хайым бараксан керет экелияга оннуке сени эмне мактал болду мактанабының арпык кытыгар күндү көрөчүэр бит керени керахсисылжын аныгызгыга көрсөк кадири.